Dans le Seigneur, Subɔ Aƒetɔ la. Dans le Seigneur. Enyo. Il est merveilleux, il est excellent. Enyo ye wòdze anyi ŋutɔ. Mawu kae li si wu Yehowa? Agakpe kae li sɔ kple nye Mawu? Mawu kae li si wu Yehowa? Agakpe Agakpe kae kple nye Blema Mawu kae li si wu Yehowa? Agakpe. Agakpe kae li sɔ kple míaƒe Mawu la? Mawu, Mawu kae li si wu Yehowa? Agakpe. Agakpe kae li Sɔ kple mía. Blema, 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 blema Mawu kae si wu Agakpe, agakpe, gakpe sɔ kple míaƒe Mawu kae li si wu Yehowa? Agakpe kae li sɔ kple mía Mawu? Seigneur, merci. Aƒetɔ, akpe. Ce soir encore, Saint-Esprit, nous sommes devant ta face. Gbɔgbɔ kɔkɔe wòtrɔ ya ke mígava ŋkuwò me. Viens nous éclairer. Va nava klẽ ɖe mía dzi. Viens manifester ta gloire. Eye nava ɖe wò ŋutikɔkɔe ɖe go. Saint-Esprit, viens glorifier Jésus. Gbɔgbɔ kɔkɔe va kɔ Yesu ŋuti. Parle à nos cœurs. Va ƒo nu na míaƒe dziwo. Au nom de Jésus-Christ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Acclamons le Seigneur. Míaƒo asikpe sesẽ ɖe na Aƒetɔ la. Amen. Amen. Nous bénissons le nom du Seigneur pour ce soir. Míegayra Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ ɖe wòtrɔ sia hã ta. Bon, les rêves que vous faites, écrivez-les. Edrɔ̃ Écrivez vos yiwo rêves. edrɔ̃ yiwo kume miele le kɔsiɖa me la, miŋlɔ wo da ɖi. Parce que Dieu est en train de nous parler. Elabe Mawu le nu ƒom na mí. Amen. Amen. Bon, ce soir, avant de me donner l'enseignement, Wòtrɔ ya hafi ma fia nu la, tous ceux qui ont été battus, tapés avec cadavre, et tous ceux qui ont eu à participer à certaines cérémonies devant les cadavres, mía ame yiwo katã woƒo le amekuku aɖe gbɔ alo le miaƒe ƒome mea, ame ɖe ku ewɔe wɔ ameɖia, ewɔe nɔ kɔnua dzi eye neƒo nu na amekukua. C'est-à-dire tout cela, si tu as une fois été, par exemple, au cimetière pour parler à la tombe de ton papa, de ta maman, d'un cher. Alo eyi ɖe ameɖibɔ me kpɔ eye neƒo nu na ame vevie wo ɖe alo dzilawo ɖe ƒe yɔdo. En dehors du jour de l'enterrement, après, quelque chose se passe dans ta vie, tu t'es levé, tu as été au cimetière, auprès de la tombe, pour parler. Esi Esie woɖi amea vɔ gbebugbe nane dzɔ le agbewo me eye ne yi ɖe ameɖibɔ me yi ɖe yɔdoa to eye ne va ƒo nu na amekukua. Ou encore alo en face de certains événements, le wò agbea ƒe yiyi me alo ƒe numetoto ɖewo mea, tu as dit: si ma maman était là, eva gblɔ bena ne ɖe nɔnye ɖewo le agbe fii, si mon papa était là, alo ne ɖe tɔnye le agbe la, alors tu as dit: papa, eye egblɔ bena etɔnye, maman, enɔnye, tu vois ce que je traverse, eŋutɔ le nu yi me tom me le kpɔm, il faut me venger. Bia hlɔ̃ nam. Si tu es dans cette catégorie, sors, je vais prier pour vous ce soir d'abord. Ne ele ame mawo tɔgbi dome la, dogo va. Tu as été, woado gbe ɖa ɖe tawo gbagbiagbã on t'a hafi míayi tapé, ɖe nufiafia dzi. On woƒo a wo kpɔ tapé un cadavre, on t'a tapé. Woƒo amekukua yi wokɔ ƒo. Et on a. Toi aussi, va devant. O enye nye ame gbãtɔe. Reste là-bas et fais-moi face. Si tu as eu à garder les effets, c'est-à-dire l'habit de linceul, tu as gardé dimanche, vous amenez ça, je vais prier, on va brûler ça ici. Nenye be mɔzɔwu tsi gbɔ Non. alo Linceul, ce qu'on a utilisé pour couvrir le cadavre, avɔ yi à la wotsyɔ na amekukua avɔ yi wotsyɔ na amea le amekuku xɔƒe ne avɔ ma tsi gbɔ o alo avɔ yi woma ɖe ve wotsɔ ɖeka de aɖaka me va yi ɖi amea ye kpɔtia susɔ ɖe gbɔ o ne nu mawo gale gbɔ o la kɔsiɖagbe la natsɔ wo va. Alléluia. Amen. On a partagé un pagne, on a déposé sur le cadavre et on a déposé, on t'a donné un pagne pour déposer à la maison. Une partie. Wotsɔ avɔ woma avɔ ame ɖe ve akpa ɖeka woɖi kple amekukua eye akpa velia etsi wò ya gbɔ ne kɔ yi aƒe me. Dimanche, tu amènes ça. Kɔsiɖagbe ne gbe gbɔna ko nakɔe va. On va brûler. Eye míato edzo. Alléluia. Amen. Le Seigneur Jésus, Aƒetɔ Yesua, qui est le Seigneur des morts et des vivants, yi ke nenye kukua kpakple agbagbeawo ƒe aƒetɔa, il dit qu'il n'y a aucune relation entre les morts et les vivants. Ebe kadede aɖeke mele kukuawo kpakple agbagbeawo dome o. C'est pourquoi cette nuit, Eya ta ezã ya mea, nous allons briser ces relations. Míagba katsatsa yawo katã. Alléluia. Amen. Et leur influence sur vos vies. Kpakple eƒe woƒe dɔwɔnuwo katã le miaƒe agbe me. Et à partir d'aujourd'hui, Eye tso egbea dzia, en face de toute situation, le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe ƒe ŋgɔ la, la seule personne qui est morte et ressuscitée pour vous, c'est Jésus. Ame ɖeka yi ne ku eye ne fɔ ɖe mia ta ye nye Yesu Kristo. Élevez vos mains. Mido miaƒe asiwo ɖe dzi. Répétez après moi: Seigneur Jésus, Migblɔ nya yawo kplɔm ɖo. Aƒetɔ Yesu, je t'ai entré en contact avec l'esprit de mort. Metsaka kpakple eku gbɔgbɔ. Après avoir écouté ta parole, Vɔ esi mese wò nya vɔ megbe la, j'ai compris qu'il n'y a pas de relation entre les morts et les vivants. Meva se eme bena katsatsa ɖeke mele agbagbeawo kpakple kukuawo dome o. C'est pourquoi ce soir, Eya ta wòtrɔ ya, je viens devant ton trône meva wò fiazikpui la ŋgɔ pour te demander pardon be maɖe kuku na wò. Et t'inviter Ema kpe o à venir rompre ce lien be nava tso katsatsa ma au nom de Jésus-Christ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Toute malédiction Fiƒode ɖe sia ɖe et tout démon kpakple gbɔgbɔvɔ̃ ɖe sia ɖe. qui est derrière cet acte Yi ne de megbe na afɔɖeɖe ya. Et qui fait que je n'évolue pas. Eye wowɔe be nyemete le ŋgɔgbe yiyi kpɔm oa. Je déclare Megblɔ ɖi be que Christ m'a racheté be Kristo xe fe ɖe tanye. De la malédiction de la loi, Eye woɖem tso se la ƒe fiƒode la me. Étant devenu malédiction pour moi, Esi wòva zu fiƒode ɖe tanye. Car il est écrit, Elabe woŋlɔ ɖi be maudit est quiconque woƒo fi ɖe ame sia ame est pendu au bois. Yi wohe ɖe ati ŋuti. Seigneur, cette nuit, Aƒetɔ le zã ya mea. Je coupe toute alliance avec l'esprit de mort Metso katsatsa ɖe sia ɖe kpakple kugbɔgbɔ. Et je les chasse au nom de Jésus-Christ. Eye menya wo le nye agbe me le Yesu Toi, ƒe esprit ŋkɔme. De mort, Ewò je ekugbɔgbɔ. Te chasse. Menya o. Je te chasse. Menya o. Sors de ma vie. Dogo le nye agbe me. Tout ce que tu as tué, Nu yiwo katã nèwu va yi. Je prophétise maintenant Megblɔ nya ɖi azɔ. La puissance de la résurrection. Saint-Esprit, Gbɔgbɔ kɔkɔe. Fais ton œuvre Va wɔ wò dɔ au nom de Jésus-Christ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Mettez vos deux mains sur vos têtes. Mitsɔ miaƒe asi vewo da ɖe miaƒe ta dzi. Oui, Saint-Esprit. C'est le moment. Manifeste-toi. Manifeste-toi. Tu as dit quand les morts entendront ta voix, ils ressusciteront. Je prophétise la résurrection. Je brise tous les pactes, toute alliance avec ces esprits. Seigneur, partout leur personnalité a été cachée, a été enterrée, a été ensevelie, a été engloutie. Je réveille leur personnalité. Je prophétise le réveil de leur personnalité. Je prophétise la résurrection de leur personnalité. Sang de Jésus, purifie leur âme, purifie leur esprit, purifie le corps et que tous les domaines soient libérés. Et que tous les domaines soient libérés. Et que tous les domaines soient libérés. Tu as dit, vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Seigneur, manifeste-toi. Seigneur, manifeste-toi. Seigneur, manifeste-toi. Seigneur, manifeste-toi. Reçois la gloire pour ta délivrance que tu accordes à ton peuple. Au nom de Jésus. Amen. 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 Acclamons le Seigneur. Míaƒo asikpe na Aƒetɔ la. Vous pouvez aller. Miate ma nɔ anyi fã. Voici ce que vous allez faire quand vous arrivez à la maison. Ne mieva ɖo aƒeme la, nu yiwo miawɔe nye siawo. Vous allez continuer par briser ce lien. Ekatsatsa ma miayi edzi anɔ kama gbam. Mais priez, demandez au Saint-Esprit s'il y a encore quelque chose qui est caché, Gake migado gbe ɖe miabia gbɔgbɔ kɔkɔe be ne nane gale ɣaɣlaƒea. Qu'il le révèle. Ne ɖi fia mi. Vous qui n'avez pas subi de telles choses, Miame yiwo nu yiwo tɔgbi medzɔ ɖe mia dzi kpɔ o la. Il y a ce que nous appelons l'envoi par flouze. Nane li woyɔna bena wa wa woadɔ nua ɖo ɖe to fluzi dzi. La télé envoie, c'est-à-dire on t'envoie ça. Wa woadɔ nua ɖo ɖa o to gbɔgbɔ me. Pour ça, Ne mawo tɔgbi la. Vous allez utiliser Esaïe 8, verset 10, ou bien Esaïe 10, verset 8, je ne sais plus. C'est 8, verset 10. Il dit, former des projets, ils seront anéantis, donner des ordres, ils seront sans effet. Esaïe 8, verset 10. Ezaya ta anyi kpikpi ewolia ebe mi wɔ ɖoɖo eye woagblẽ wo me. Amen. Amen. Bon, ce soir, Wotrɔ ya la. Nous allons continuer. Míayi ɖe Je nufiafia vais dzi. Toucher un peu le premier ministre de la mort. Eku ƒe dodɔnunɔla gbãtɔ ye ŋu maƒo nu na mi ku ɖe egbea. Ah, ok. Kɔkɔ micro. Womana atsɔ ɖeka ne woatsɔ ɖeka da ɖe ame kukua ƒe akɔta. Atsɔ ɖeka ne mi mitsɔ dzo na yina aƒemea. Egbea mi va mo de ɖe nuawo ale be. Avɔ ma mitsuna fe ɖe ta zɔ ɛ avɔ ga nye kotoku wɔme atɔ̃ atsɔ na ku ƒomea eye atsɔ schnapps atukpa ɖeka atsɔ kpe ɖe ŋuti eye nye ɛ, aha yi ke tsɔ kpɔ dome na lɔ̃xo alo eto ta nenema ye ɖoɖowo le zɔ ma ta womegamana avɔ me o mítsɔna ga dana ɖe avɔ teƒe ne ƒomeawo akpa ma hã miado gbe ɖa ɖe mía ta ɖe ŋuti egbe ŋutɔ ɖe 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 woawɔe ana mí ɣeyiɣi ɖe be amewo ne bia nya ne pastor ne ɖo ŋuti ne mí hafi. Kɔnuwo li vovovo. Ok. Ne ɖaseɖiɖi anya le ame eve kɔa esu. Pastor Jude va be va ɖasi mia bia. Meme ao. Ne papa gede hã gagblɔea. Azɔa mi bia. Ne babia ɖe le ame aɖe si ɖomahi. Ele veve ɖe. Ɖomahi le miame ame vevie ɖe ƒe ku ƒe kɔnuwo me la. Nane mea mi bia. Enu yiwo miwo mi gblɔ la mi mewɔe o gake mi wɔ nubuwo. Ne hiã ɖe miagayi dzi ga bubu me megavɔ. Mama tutu gbã, evelia mama Elise, etɔ̃lia ee. Megavɔ. Même ne gbe ŋkekea pete miawɔea enyo wu. Mi se gɔmea? Alléluia. Amen. Mbe mabia bena ɖe nenye be enɔ ame gbɔ ye wòzu be hafi amea dza kɔe be ewòe la tsɔ yi me fleur akɔ nɔ yi ŋkɔ kapi woava yi ɖi ɖe. Atsɔ flower. Ɛ si be wokɔna fleur kapi woanɔ amea me ŋkɔ si be aɖaka me ŋkɔ hafi woava yi ɖi amea. Aha, ema ewɔ nu ka ma? Oh, awo ya flower ekɔe. Flower ye kɔ. Wobe ne kɔ flower ya ko ya mekpɔ nye nya ɖeke o sia. Agbamega. Agbamega. Ne va tsɔ xɔme va dzɔ ame kukua. Enu ame ve. Ta ne wodzɔ ga nenema, wokɔna ga kɔ dena aɖaka me be ne kɔ zɔ mɔ. Ne ga ma wokɔe ɖe aɖaka mea, enya bubue. Bɔn ega yi wokɔna ƒometɔwo be ne wokɔ de nugbegblẽ mea, ya ya me ɖe fu o. Vɔ ne ame kukua xɔ mikpɔa gbɔgbɔmenya enuwo to vovo. Eye wonya kɔe ne kɔm amea lɔlɔ fulele naneke mele si o ta la, ame bubue va xɔnɛ. Eku gbɔgbɔ va xɔ gama kɔa, exɔ woƒe kesinɔnuwo. Enu ma ta nya nye meyina tsɔ xɔ me via ko, wokɔ agba da ɖe ko manɔ nu dzɔ. Wobe vevetɔ no kɔ da ɖe ame kukua gbɔa, nye medzɔna o. Aha, menyɔ o. La question de la sœur était de savoir, des fois, lors des funérailles, on dépose un bol au pied du cadavre et on cotise dedans. Est-ce que c'est bon ou pas? L'apôtre répond en disant que si cet argent-là a été enterré avec le corps, là, il faut le traiter. Mais si ce n'est pas enterré avec le corps, il n'y a pas trop de problème. Donc, quand vous allez dans les funérailles, ne cotisez plus dans le bol ou dans le bol qui est déposé au pied du cadavre. Amen. Et nous, Vélia, la seconde chose, c'est que des fois, même, il y a une conspiration pour ceux qui déposent le bol. C'est-à-dire, ça peut être un chrétien qui dispose, hein, mais les forces du village, eux, ils sont destinés à collecter ces fonds pour détruire la destinée des gens. Obe yaro yire, ate manye Kristo tonto ha ye va tso agba da ɖi. Eye ame ɖo susu vɔ̃ɖi ɖe ke ku ɖe gama ŋu o. Gake kɔƒea me alo edua me ƒe ŋusẽwoa, edua me ƒe dzokatɔwo ƒe adzetɔwoa, woawo va tona nu ma me xɔna se bla. Eye woagblẽ ame yiwo katã va tsɔ gakɔ de agba ma me ƒe tsɔme. Donc faites attention. Eya ta mi hea dodo. Amen. Obey. Wobe ebe fifia fi ke dzonua le o. Dzonua ɖe fi ke be le fifi o. Ah. Obey lo. Wobe Obey. le be ta ne kpako na va kpɔ osɔfo. Oh, pastor Israel ava kpɔ. Ouais. Amen. Wodɔ amekukua gbɔ alo womla amekuku gbɔ. Oui. Ah d'accord. La question est de savoir, des fois, certaines personnes ont des rapports sexuels avec des cadavres. C'est ce qu'on appelle la nécrophilie. Oui. Nécrophilie. Ou soit, une maman meurt, mais on lui amène son bébé pour qu'elle allaite le bébé une dernière fois. Oui, Hein. tout ça là, ça se passe. Nous, mon katan jona. Et c'est des points de contact très puissants. C'est-à-dire se coucher avec un cadavre, ça c'est dans les sectes. Eh, comment ma meye o dona kpakpla me kukuwo le nu ma ŋusẽ le eme ŋutɔ. C'est-à-dire, c'est comment les esprits qui sont dans l'abîme, Gbɔgbɔ yiwo ne le aʋli me. qui entrent en toi. Woawoe la va ge ɖe eme o. Tu es moitié et moitié être humain, mais c'est-à-dire, tu sens l'odeur de la mort. Wò ya C'est ce que les gens disent, nous avons traité un pacte avec la mort. C'est pourquoi nous n'allons pas mourir. Nu ma ya amewo wɔna ye wote ƒona adegbe gblɔna bena yewo bla nu kple ku ta yewo yewo magaku o. Et le fait d'allaiter un bébé par un cadavre, Eye wobe amekuku ɖe na nɔ ɖevia. c'est le fait de lui donner directement la mort. Ema ya etsɔ ekua nɛ zi ɖeka tsa. Ema ya Parce metona flus que, me o. parce que c'est, Axɔe tsa. c'est quand tu vis que tu donnes la vie. Ne le agbea ya kɔ agbe kɔ na viwoa to anɔ me. Maintenant que tu es mort, Azɔ yi ke ne kua. c'est fini. Tout ce qui se fait, l'esprit de mort lui prend. Nu yiwo katã. Même si c'est des hommes de Dieu qui priaient pour l'enfant avant qu'il ne allaite. Ne ganye bena osɔfowo gale gbe dom ɖa ɖe ɖevia ta hafi wogale nua nom tɔ hã ele ku gbɔgbɔa xɔ zi ɖeka tsa. Et aucun homme de Dieu ne peut faire même ça. Eye ame mawu ma ame aɖeke hã mate ma wɔ nu ma o. Parce que rien ne va sortir. Elabe naneke ma do le anua me o. Ça va. Abe. Amen. Obey. Ah, ben. Maman demande que Oh, des fois ben, vous oh, perdez ben. un parent. Egɔme ɖe. No nya yɔ, c'est-à-dire no nya wɔ kɔnu. Si kɔnu ko wɔna, no wɔe, ne tɔ mu trɔ dzime o. Ye wowɔ nua le gbɔa. Ele si woe wɔe, egawa wobe egawa wo ŋutɔ ye. Awo ese le mi gblɔna na wo be míawoa mi wɔna leke o. Ne musɔ nye be gana etɔ nye ma ɖi. Ɔne mi sɔ nye be gana ne mi wɔa ela dze miɔ ŋutɔ mia dzi. Agblɔ na wo. Ok. La question de la maman était de savoir si vous avez perdu. Oh, non. Ɛɛ enu ke nya nye be ɖe ɔya gblɔ na wo be ya kɔnua yim le mo eyi sɔ ga na wo la eŋu ame tsa ne wodza wɔea o o la kpɔ be pastor woado gbe ɖa ku o efia be funu ko ɖoa ele si wo be mi sɔ nu ke nye Kaisaro tɔ sɔ na Kaisaro wogblɔ kaka do kpo woawoa ko sɔ na woa o la no do gbe ɖa no wɔ nu ɖe tsa ma ɖi dzi o egɔme o ma te gbe be ma ɖi tɔ c'est ça. La Bɔn première, ame ɖewo le ɖe xɔsetɔ ɖewo le ɖe nu sia nu ko wobia wola wɔe wobe ne womlɔ anyi wola va yi dra afɔ wobe ne wɔnia wobe woyi tɔ ye nuwo keke ne wo ŋutɔ wolɔ̃ le wɔea mu nyɔ o. Akpe. Alléluia. Amen. Ɖeku be ma biɔ bena ɖe sigbe miatɔ ku wosɔ gba ƒoe ye wosɔ ƒo mia ɖe enyoa. Ɛ eya ŋgblɔ nyi sɔ. Mía ta wodo gbe ɖa ɖe mía ta Ye tsi mi fifia. do gbe ɖa ɖe amewo tae. Alo Ɔmu oya do mi sea. Ɔmu va sɔa. Ahan. Ah. Akole Obe. Alléluia. Amen. Nyam be ma bia bena ɖe be ne etɔ wò ku kɔa, ebe asɔ avɔ wò va, kɔ asɔ tsɔ ne etɔ wò. Vɔa woasɔ tsɔ ne vɔ wokɔ yame ɖi be vɔ vɔ wotsɔ trɔ sɔ avɔ wa na wò sɔ ta ɖe. Ɛ Obe Obe. Enya nyi velia be egake wo egake wodzɔ le wodzɔ le okuteƒe ye wosɔ mɛ ne mi ɖe yetse le me ma. Awo ga ya wome na mi miaɖu ye. Ne gawo sɔ de aɖaka me ye mu nyɔ o. Kɔ no na mia. Wodzɔ ga na mi le kuteƒe woma na mia mu nya ɖeke o. Akpe. Ne avɔ agbalẽa, ne avɔ agbalẽa, kɔsiɖagbe asɔ va miatɔ zu. Mi se gɔmea? Nye ŋdi be miɔ ŋutɔ miatɔe o. Mi sɔe va fie. Miatɔe zu. Alléluia. Amen. Mabia bena ne ame aɖe mebia nyɔnu ta o. Eye esrɔ̃a ŋutsua ku alo nyɔnua megava le o. Yewo bia tso ŋutsua gbɔ be wòava bia nyɔnua ta. Le agbanu. Le agbanu. Le amekukua ŋuti. Le fi ma ɖe, nu ka dzɔdzɔ le fi ma o? Nu ye dzadzɔ koe dzɔe. Alléluia. Ne me, mi kpɔ enu ma ta ye ɖe. C'est pourquoi il faut suivre l'ordre de Dieu. Edze be míaɖo to Mawu ƒe nya. Mi se gɔmea? Ne mebia amea ta le agbe me oa, ne amea ku ya, wodza bia wo tsã. Eye ne wonya bia wo nya wɔ numɔwo katã kɔa, ege ɖe eme wu wo. Edze be ne wotu ka o, edze be ne wodo gbe ɖa ɖe ta o. Ehiã be ne wonya gbɔgbɔ vɔ̃wo le woƒe agbe me. Ahan. Bena ma biɔ bena, lutuvɔ ke wozãna ɖe Lutuvɔ. Lutuvɔ. Wogblɔna bena wobla nu kudo, amekukuawo. Eso enyo be woado lutuvɔ ma. Lutuvɔ. Enuawo le compliqué. Enye gbɔnyea avɔ be nuwoa mu hiã o. Vɔa eƒome ɖewo mea, wogblɔna be ne wowɔe. Ne wowɔea, woado gbe ɖa ɖe ta o. Avɔwo tɔgbea nye ŋdzina be amewo nonɔ ze o. Egɔme ɖe, eku gbɔgbɔ ya ɖe, nu vitsuku ɖe kpo be le dzi, nye nu gã ɖe ko o. Mi se gɔmea? Nu vitsuku ɖe kpo be le dzi. Donc alutuvɔ enuwo kekeŋ ame ɖewoa, wobe, le kɔ ɖe ma, edrɔ̃a, wo sugbɔ woe ke ye ŋutɔ tɔ. Etɔ kuba vɔ sugbɔ, kuba wuwo sugbɔ. Enua ŋuti wo le ŋkɔgbe o. Parce que ame kukuwo sugbɔ le gbɔ o. Etia, ame ɖewo ne wozi mia dzia, ne mi tɔe ne mia gbɔ va kpɔa, mi sɔ nua da ɖe teƒe ɖe, mi tɔe zu alo miɔ nea. Hã, parce que enu ɖe le ŋuti gbɔgbɔ la kplɔe ɖo la. Gbɔgbɔwo wo ŋu fena o lo. Alo. Aha. Medzi be mabia be ɖe. Bɔn le nu yiwo keke me wobe woama woasɔ vɔ woama vi kple enɔ alo tɔ dome enye vi vɔ ke wobiana le tsɔxɔ me. Fifia ɖe abe míawo kristotɔ ne míanɔ alo míatɔ ku eye wole bia nu ma ɖe susu ka ye wòle be míazã o. Medzi be ne mi mate ŋu dze nene be nu ma me o. Medzi be ya. Enua le compliqué. Ne nye ame tsitsia, woƒo mi ƒona nu kpakple ƒometɔwo, wo megawɔna nu mawo. Mi se gɔmea? Eʋeawo ɖe sia ɖe nɔnye kua woɖo la wɔe vɔ mi gbe. Etɔnye hã kua mi ɖo la wɔ nu ma vɔ mi gbe. Míawo nye eƒome ame tsitsiwo ta. Eye mi nya gbe kɔa. Evɔ vɔ ne woya me ɖo niveau ma agbe wa. A ɖeko akɔe na ne womea naxɔe va nakɔ va míado gbe ɖa ɖe ta o ado gbe ɖa kpakple o atɔe dzo gagarde o loo meganɔ gbɔ o. Amen. Aha. Ɖe kuku be mabiɔ bena na kristotɔwo ko mi na ahoe kabakaba oa. Ne mi va yi ahoea ne fi mía taviwo kua alo mía tasiwo kua, wogblɔna be míana soɖabi. Wo blessé mi, míana aha ya ɖeke, míana ga ya ɖeke ya ɖe. Ɖe kuku be mabiɔ bena ɖe ɖeke mi la wɔ kote wa. Bon, fi ke xexea me ɖo fifia, eɖewo ya wo ma te kpe o. Pastor, meɖe kuku matsɔ ya kpe zi ɖeka. Aha. Le kɔta ɖewo mea, ne ame ku nenea, normalement mia nyɔnuwo mi ɖo la va aɖa kple. Ne me va oa, ega li wonana. Ne amewo ɖe va kua, woabui nɔ ene o me ne o. Le míawo míagbɔ le tɔmegbea nene woyɔnɛ ma, nene woyɔna ga ma ene o me ne o. Ale gbe ma gbe ya kɔa, eya ne hafi woaɖi amewo nɔ. Alo edzu mega li wodzɔna. Ne mele dzɔ, ne gbegbe hã amewo ƒe ku kɔa, ene o me ne o, gbe ma gbe ya ne hafi woawɔ kukɔnuwo nɔ. Edu mega ya ɖo la ne parce que ega ma wokɔ développer na dua ye. Eye edutɔwo tso kpɔ gbɔ bena eku ne ku nya ɖo ya kɔa. Míawo ŋutɔ hã yi nɔ nye kua, wobu fe kpɔtɔewo, ame yiwo katã ɖu fea, wobu fe na mi mi tue. Parce que c'est une opportunité pour eux. Mi se gɔmea? Egɔme be mi va ɖe gɔme la, tsã village ya ne wɔ nu ma woa, wokɔ wɔna nu occulte wo. Fifia ɖeko wokɔ développer na dua. Ta ne edu ga ya menye enu yɔ. Vɔ ema wokɔ ƒo sea. Lekelekea, eye Yesu va anyigba dzia, etso amlɔkɔe. Ta eye va ɖo fi ma, mate gbe o. Egɔme ne gbea, il y aura beaucoup de choses. Vɔ ena wo aha yi wobia, eƒoƒu ga, ega ya le, enya aha me nu ya, enu ya le. Ekɔ nɔ wotɔ va dzia, wonu ya. Woawo ŋutɔe dza mu, menye woe dza mui o. Vɔ womegadze ne woyɔ wo be nava ɖe, ne wotse nava nu o. Mi se gɔmea? Ame ɖewo ne wodze da ɖe nenema kɔ be wotse va nu ya, ye wotse va nu ya, fi ma ege ɖe contact me. Amen. Amen. Meɖe ku ma ɖo ŋku nya ya dzi ne míawɔ kristotɔwo. Zi geɖe hã ɖe pastor. Míawɔ kristotɔwo la, ne ku nya adzɔ la, aƒea mi megadzina be míade nu me o, míayi o. Ɛhɛn, ya ma. Akpa ma menyo o. Oh. Ye na wo manɔna to he ne mi ɖo. Ne ku nya adzɔ la aƒea, enye kristotɔ vɔ edu ma me ye tso, ƒome ɖe me ye dzɔ tso. Ne nya ɖe dzɔ le ƒomea mea, wò hã dze agbagba na yi. Ne ma yi oa, dze agbagba atsɔ ga ɖe ɖo ɖa ba yi xɔ ne miatsɔ de nu gbegblẽwo me. Ame aɖewo ɖeko gblɔ be yi fifia yi trɔ dzime lo. Ne yi kua pastor wole dzava ɖi. Pastor wole dzava ɖi o vɔ ƒome ɖe me ye tso. Nye ɖo la nye akpa ma. Eve goa tsɔ yi ɖe mama Jude ƒe nya yi wògblɔ ŋutia. Le ku ƒe ɖoɖowo me nenye be miɔ ɖeviwo mi metsi woa, dépense standard ɖewo li wowɔna le miɔ mia gbɔ. Ne mi tsi hã ɖe, leke le tsɔ xɔ ɖe sia vevetɔ ʋeawo be nia ɖe. Yes. Ne tsi ɖe, wodza ɖo tɔ na ame kukua ye wodza ɖo tɔ na. Voilà. Woaɖo nɔ na etɔ gbãtɔ le, etɔ velia le, enɔ gbãtɔ le, enɔ velia le. Woɖo nɛ na wo. Ta woawoe dza kpɔ nuwo dzi. Mi te gblɔ be yewo dzi aɖi miawoa, enu ɖewo le village ya. Woawoe dza kpɔ dzi. Eya ta enya ɖeke mele fi me o. Woawo ƒe nya ɖe mi négocier ne kpakple wo akpɔ be eka ate wɔ kɔa. Agblɔe ne woase gɔme. Mate gbe o. Ye ma maɖe eme nu le. Ɛ ne amea kua woɖona ekudzinɔla. Woaɖo ame ɖe be yenye kutɔ. Ale be dépense standard yi menya gblɔ me le nye be wola yɔ miɔ ɖeviwo to ne yi be nye ɖo la dzi soɖabi dzandem ɖeka 20 litres alo 25 litres. Ye le dza dzi ya va woaka ga ɖe ne mi be miatsɔ kpe ɖe ŋuti. Ega ma mea yewo la na autorisation na ame ku fifia yewo la xɔ autorisation le préfecture. Ega ma me yewo aɖe le axɔ autorisation na mi. Aha yi mietsɔ va ne wole yɔdo ɖe ge ya wole dza ɖe lita wɔme eve atsɔ ɖo ɖe yɔdoɖelawo. Ne wotso le fi ma ne yɔdoɖelawo gbɔ va aƒeme vɔa woɖo la gaxɔwo kple soɖabi lita wɔme eve. Enumɔwo kekeŋ enuwo li kuikuikuikui kaka tsɔ yi kɔa soɖabi 20 litres ma mietsɔ na kaka ne wo ne be akea evɔ. Alléluia. Vɔ le akpa ma ewo kristotɔ la mete le dzaba yɔ Yesu be ne va ɖe yɔdo ne yewo. Amewo kpɔ la ɖe yɔdoa ne wo. Ta nu yiwo bia tso mía sia atso enuwo kpoo ne woaɖe yɔdoa ne wo kpoo aɖi nɔ ɖe me kpoo. Megava gegli gã be yi ayi yi kristotɔ yi nyo ta ega aha ma ega ma yi ma na wa ekuteƒea eva ɖena fu. Ye nanewo woava tsɔ ƒo ne gbɔ va kɔa ɖokɔ va zu ɖo ɖe ta egbedodoɖa ye nye nu yi ke le vevie le nua me koŋ. Ta pastor anɔ gbedoɖa ɖe mía ta. Ne ame ɖe menɔ ku ame ɖe metɔ kua ne va ne woado gbe ɖa ɖe ta hafi woadze aƒe mɔ. Amen. Fifia magblɔ tɔnyewo. Magblɔ tɔnye zɔ. O magblɔ gbɔ. Ok, gblɔ tɔwo. Na ame kua woɖenɛ foto. Medi be mabia nya ku ɖe fotoa ŋuti. Abe dzilawo ku fifia, woaɖe foto ame kukua, enɔna xɔme na ame ɖewo. Foto ma ɖe nu ka wòate wɔ le mía ŋuti o. Alo vidéo, gaɖo me tsɔ wɔna vidéo na. Amea woglẽ, woɖena foto, wɔna caméra. Oui. Ya amewo garde na nenem be nu ma. Míaƒe sista ɖeka me ɖo ŋkui be enɔa kua, egarde foto ma, eku gbɔgbɔ koe le vava kakaka gbe ɖeka wova biɔ gbɔgbɔ kɔkɔe bena ɖe. Nu ka ta yewo le ku be drɔ̃ ya ku o? Mawu, yo ma, yo, yo, ewu ƒe ɖeka ƒe ve lo. Ye gbɔgbɔ kɔkɔe wotsi ŋu do, do gbe ɖa. Ye gbɔgbɔ kɔkɔe va révélé na wo be wonɔ kuku be foto yi ke wokɔ garde abe kristotɔ ɖe xɔme ɖe. Kadede ɖeke megale kukua kple agbagbo dome. Ne wova fɔ fotoa, ne woatɔ dzo. Yewo va yi ɖe fotoa. Tsa miatɔ kpɔ ne wogla ame kukuwo dena ɖetifu ŋɔtime na amea. Nu ma ƒete le xɔa me na wo. Yewo va lɔ nu ma, yewo tɔe dzo kɔa, eku gbɔgbɔa, esi le wo gbɔ. Ta meɖo ŋkui fifia ye mebe magblɔe. Amen. Amen. Alléluia. Mía medi be abia nya ɖe. Eku ɖe mía drɔvawo ŋuti. Zi geɖe ne esi be wona va kɔkɔ amekuku le afi ɖea, wotsɔna koklozi akɔ gba ɖe eʋua ŋuti alo asa edevi baya ɖe eʋua ŋuti. Est-ce que enugbegblẽ wònye ne mía kristotɔwo be míawɔea? Menyɔ ɖe vɔa oya woawo ya edɔ wɔe le. Edze be nàdo gbe ɖa sugbɔ. Egɔme menye woe le wɔ o. Ƒometɔ ya wòdza wɔe tsã. Aha. Ta oya ɖekoe la be taxi ye ede na woe. Ta ne gbɔ va ado gbe ɖa ɖe ta. Ya koe ma si nɔ. Ne mi be mi xa ɖe nu ma ta, ne me va kpɔ dɔ wɔa, galo me ame kuku ɖe kɔ ame kuku ɖeka gbe ɖeka gbea ewu edɔ ya wɔ kɔsiɖa ɖeka. Donc, enuawo le compliqué. Egbe kɔ ado ɖa, ado gbe ɖa ɖe ʋua ta. Galo me ne ʋua wɔ nu ma, afɔku va dzɔna ta la ne ewɔe vɔa, ado gbe ɖa ɖe ʋua ta. Amen. Enya ɖe gale ame ɖe sia? Enya li. Ame ɖe bia bena ɖe. Heyi yewo yi morgue. Wobe ye la kɔ tsi kɔ ɖe ame kukua ŋuti tutu gbã. Hafi ye woale tsia ni. Ema ɖe tagbɔ ame ɖewo tsã bena ame kuku. me fotoa be yewo mese réponse nyui ɖe o. Ekpɔ be nu yi dzɔna nye be ɖe tadi be ame kuku yiwo wogla ame avɔ me foto ne mi ɖe hã menyo be miakɔ expose ɖe xɔ me o. Anɔ album mea. Bɔn ne ŋutɔ le gbɔgbɔ me be nenɔ album me na ya meɖe fu o nya. Vɔa ne Mawu ne le gbɔgbɔ me ye Mawu va ɖe fia be enu ma menyo oa, atɔe dzo. Ok. Mi se gɔmea? Eme kɔ. Enuawo le degré par degré. Eku menya ya ne menya nu vi ɖewo koa, mi kpɔa ene xlẽ Genèse Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 33 vɔ 30 ɖe. Mene ku mi ɖo to lo. Laban le gbɔgblɔ na Yakob be ɖe eye wòle dzodzo ɖe nu ka ta wofi ƒe Mawu. Mi se gɔmea? Nanewo ekɔa, ame ɖe ava kɔe kɔ wò Mawu vɔ. Hafi wo ya droe ɖe asi. Enuma ta ye mi nɔna me fia le ekume nu yawo ŋuti. Vɔa ba nɔ nenema kaka be dzilawo kua, ma be ya ɖi wo be ku gbɔgbɔ akplɔ wo ɖo. Awo. Mi se gɔmea? Eke le ke dzilawo kua, enye trɔsubɔlawo eɖo la ɖi. Enye kristotɔ eɖo la ɖi. Yeya eɖo la kplɔe kaka ɖo me nɔƒe mamlɛa. Vɔ kpɔ nyuie ɖe le nu yiwo katã awɔ ŋuti bena leke le ke dzo ɖe aba ɖe ya koe. Egɔme ɖe woava yɔ wo ŋkɔ o. Par exemple, etsi lele ma ya, ne womena kɔ tsi ɖe dzilawo ŋuti menye nu vɔ̃ ɖeke o. Aha, parce que enya me le tsi ɖe ame kuku kpɔe. Ela, aw, 87, eyi mi trɔ dzime, eyi mi nɔ pastor dɔ wa. Miame nɔvi ɖe, miame frère ɖe me vi ku. Nye kakple, nɔvi ɖewo koe le tsi na ɖevia kɔa, mi do awu ne mi kɔe de aɖaka me. Enye wɔ morgue me dɔ vɔ mɔ naneke o ɖe. Ne nye awu, ne nye metia, alo na ame ku, wola yɔ be wò akɔsi ɖe ŋuti. Le miame ƒome mea, na ame kua, ewɔe ɖo la yi morgue ava le tsi na amea. Gasia game, Ƒome ɖewo li nenea lo. Oh, oh, agbe ko. Nuka o? Ame kuku me ministère ka ma wɔ ene. Menye ame gbagbe me ministère a o. Awo ya me nyɔ. Sinɔ ƒome ɖewo li nenea. Leke woatia o? Ne wotia woa, ne trɔ dzime agblɔ na wo be ne yi trɔ dzime la, menye me, edɔ ma maganye eƒe dɔ ɖe. Ok. Aha. Leke ne dzilawo kua, gaɖo me ne nye ame tsitsia, woagblɔ be nado tsi ŋuti. Ɛhɛn, gaɖo me lea, leke ame kukua me nɔviwo. Nye anɔ nye, mɔ se be nye me yia o. Mɔ se be nɔ ɖe nye wo va de tsi ŋuti. Ida ya yi nye me nya ne wɔ o. Aha. Vɔ míawo mi le aƒe me wokɔ cadavre akɔ va mi kɔ ɖi evɔ. Aha. Vɔa ame ɖewo no be wotia ame ɖe kokoko be ewɔe nye ame kuku me etsi kɔkɔ ɖe ame tia. Amewo wo identifie woƒe étoile, wodzi be ne wogblẽ o. Eya ta ne trɔ dzi mea, même emawo ewɔ, menye zi ɖeka o, menye zi ve o, menye zi tɔ oa, edze be ne wɔ délivrance na wo. Parce que wokpɔ dzesi ɖe le ŋutiwò ta ye wɔ nea. Vɔ ne woƒe dzilae ye wole be wò koe awɔea, ya menya ɖeke o. Une fois, ewɔea, ya menya ɖeke o. Vɔ wòazu habitude, eva zu ministère na wo alo don spirituel be na ame kua, nava nɔ etsi kɔ ɖe ŋutia, menye dɔ ma ta ye Yesu dɔ ɖo na wo. Ok. Ame ɖewoa, wonɔna afɔ bɔlu ƒo hawo me. Ye ne womeku équipier ɖe kua, mía kpata mi nɔna mayo me. Aƒo xlã do aɖaka. Awɔ kɔnu, ayɔ ame kukua ŋkɔ be tso egbea dzia, megale mía dome o. Emawo ɖe. Ema menyɔ o ɖe, parce que míawo ne pasɔ ku ɖe menye pasɔ nɔna ŋutia. Vɔ megblɔ na be megale mía dome, ya ŋutɔ nya be megale mía dome o ɖe. Ok. Mi se gɔ, ne mi gblɔ na be megale mía dome o ɖe, tadi be ɖe, ne woyɔ wo, wotɔna. Eme le kɔkɔa. Ne wogblɔ nya ɖe, wolɔ̃na. Fifia amea mele nɔnɔme yi me woalɔ̃. Eya ta yi mi gblɔ be megale yewo dome o ɖe, ame bubu lɔ̃ yewo. Vɔa ya yewo lɔ nenema menye be megale mia dome fifia mi yɔe be ne va kplɔ mi ɖo. Hã enuma ta club de football alo eʋu wole chauffeur wo meni ame kpakple tɔwoa enu ɖewo le ase démoniaque. Eʋuƒoƒo hã bɔbɔ. Eʋuƒoƒo hã bɔbɔ. Kpakple tɔwo awo ɖe. Eva enya velia ne ewɔ ameɖia kpɔ. Ameɖia nye nu ka? Ɛhɛ. Ameɖia ɖe ne ame kua. Wotia wo ne. Woatia wo bena ewɔe ya nɔ kɔnuawo nu. Ewɔe ya wɔ kɔ sayi ke ele si be ewɔe nye gbɔgbɔmetɔ na eku kɔnuawo kekem ne woada ame aɖaka ewɔe la wogblɔna bena wokpea ha na ame kukua. Ewɔe ya kpea ha na ame kukua. Eɖo la nɔ yɔdoɖeƒea. Ewɔe la yi edutɔ sɔhɛfia gbɔ ava xɔ yɔdoɖenuwo kple yɔdoɖelawo yeayi ɖe Benigra. Numɔwo kekem eɖo la asiste ɖe numɔwo kekem. Ne wogbɔ tso Benigra, nenye be le miaƒe dua me wokɔna dzatsi ɖi na ame kukua, ewɔe le wɔgbe. Hafi woa aɖe amea do go le aɖaka le eʋua me. Hafi woade ame aɖaka. Miɖo la fɔ fɔfɔme ga ne alo fɔfɔme ga de. Ava yi kpe aha na ame kukua hafi nua ke. Bɔn fifia ame ɖewo lia ne wotia woa, ate gblɔ fa bena bɔn nenye be eyina dɔ puisque kɔnu ɖewo dze na egɔme depuis mercredi. Depuis mercredi wola dze woado ku dali kple tɔtɔmɔ keke ma nɔ ame ɖewo la nɔ anyi miado go kple edufiawo kple dumegãwo, ekɔmemegãwo. Bɔn nenye be eyina dɔmea woate tsa ame ɖeka asogondewo. Ye amea la nɔ kɔnua wɔ le ŋkɔwo me hafi avava. Ne wotia wo ame ɖia kpɔ ɖe. Ko ye kpe aha na ame kukua kpɔ. Oh, ebe ɖe. Tsatsi be ɖe mi kpɔa? Bɔn fifia ɖe, ne menye wòe kpe aha na ame kukua vɔ, wo vɔ ame he seconde woa, ye wòe vɔ wogblɔna be, ame he seconde woa, tɔ na joint a, ele nua keke mu wɔ le ŋkɔwo me. Oh, ne menye wòe wɔe woa. Tsatsi be edze mianɔ sage la, menye nu sia nu ko mianɔ wɔwɔ ɖe. Aha. Ta sagesse awɔe bena nanewo lea eya ya yi ma wɔ. Ne be ele dzatsi do. Ebe ɖe, ce qu'on sacrifie, on le sacrifie au démon et non à Dieu. No nya wɔ vɔsa, no nya wɔ kɔnu mɔ ya kɔa. Menyi Mawu le wɔ na o. Egɔme na Mawu mele me o. Vɔa, il y a pas de terrain neutre. Ah, yo nya wɔ na ame ɖe kɔa, abosanwo xɔe. Ta la, ewɔ ame yi le wɔ. Ebe, fika tso, edroe. Aha. Eye enumɔ tɔgbe ne gbɔ va, ya ye gblẽ na nu le ame ŋuti, adze nu gblẽ le ŋuti o, manya o. Ame ɖe le funu ɖe, ne wovɔ, oui. Ma question, dans la maison funèbre, souvent on remplit un seau d'eau et on frotte le basilic dedans pour que la famille se... Le basilic. Oui, pour que la famille utilise ça pour... Se lave, même l'assistance utilise ça. Qu'en est-il pour un croyant? Ce n'est pas bon. Non, Quand bien, mais, eh ben tu non, fais on ça, kuna. on doit prier pour toi. On ben, on kuna tsi ɖe tɔ kam, wokɔna basilic ɖe be ame sia ame ne le tsi ma. Ah, oh, ça dit vrai. Akutia, ame ɖewo kunɛ kɔklɔ na ŋkume. Ame ɖewo kunɛ kɔklɔ na asi. Ame ɖewo kunɛ kɔ, ele kɔta vovovovo. Wowɔ tsi da ɖe. Aha, ema wa, c'est des connexions. Tu as été connecté. Tu sais comment? Oui. What? What? Asɔ ɖe kuma biɔ be ɖe, ne wole famille ɖe me, vɔa alɔmevi ɖe le asi o. Vɔa, nyine wo contre, wo mlɔ le anyawo gbɔ. Fifia ame ke ŋutɔ etsã mlɔ le anyawo gbɔ, amea dzo va ku. Fifia wova biɔ wo hu be yeasɔ, ne yeasɔ kɔkɔkɔ le adzɔ aɖe, enyo be yeasɔ hua na. Wo ŋutɔ be hua. Wo ŋutɔ hue, vɔa miakɔ amea, amea ŋu ƒona Normalement, kɔku do gbe ɖe o. normalement ɖe, sɔ ga na wo ne woda hu bu. C'est mieux. Egɔme ehua ya woe le zɛ. Ame ke le, ame kukua ya tɔ ya ŋgba le o. Eku gbɔgbɔ ɖe la te wɔ dɔ vi ɖe. Bɔn ame kewo le ŋuti ya ko nya be mi kui mi vi na woa, Ehua me kaka enya ko le gblɔ anɔ gblɔ na ame kukua parce que gaɖo me na ame kukua le hua mea ame ko le gbɔa awo baba lo awo ele hua lo awo baba lo awo nia lo woatutu ŋkume ne atutu nugbɔ ne be megafa vi o megawɔ ni enumɔ katã wole wɔwɔa wole fi ƒo de eʋua na wo wowɔ nuwo ta. C'est mieux di ega na ƒle nakɔ ne wokɔ de corbillard wu be na be yi ƒe ʋu eʋuwo ɖe menye corbillard ye o. Ya deuxième question, ne si miava xɔme mia tɔgbe va mia gbɔ fifia xɔ me ye woxɔe da ɖo bedzo va ku. Exɔa me. Ele xɔa me. Kpoa yewo kɔkɔe dzo va yi ɖi kpoa après wo ye wova le xɔa mea xɔe vɔa. Ela sanctifier xɔa me. Ela do gbe ɖa ye. Ɛhɛn. Ela do gbe ɖa. Na ame kɔkɔe ɖe, na ame kɔkɔe ku le xɔ me ɖe. Wobe ɖe que c'est beau la mort de ceux qui craignent l'Éternel. Ame yiwo vɔ̃na Mawu ɖe, woƒe ku ɖe ɖe nyɔ eye be heureux ceux qui meurent dans le Seigneur. Ne ame kɔkɔe ku le woƒe aba dzia, yayrae. Mise gɔmea? Vɔ na ame ame nya Yesu o, ne ku le woƒe aba dzia, edze be nakɔ ŋuti. Amen. Edzi ma biɔ be ne be etɔ ku, ye mele tsɔtsi mo vɔ ku, ye wobe kua menyo, tɔ me kua menyo ɖe. Eke wo Kristotɔ yi ke trɔ dzime vɔ wo nene etɔ le kaƒe tate nɔ kua me ɖo. Wobe kua menyo. Ya ta ye wobe woahea. Be woahe. Eke wo ate nɔ kua me ɖo abe Kristotɔ etɔ ku nene vɔ wobe enye adzetɔ alo enye dzokatɔ. Etɔ atrɔ dzimea? Etrɔ dzime o. Etrɔ dzime aa enu yi woƒa ye wole ŋeŋe. Leke awɔ ɖo? Edu mesea? Yevie ƒe hã wohena ame nye menya ne wotɔ te fifia o. Vɔ amehehe ma hã fiƒode wole ƒo ƒode dua lo. Ne wowɔe nenema fia dzi be woƒe ame nye adzetɔ ye wohe le mɔ dzia fifia adze wogakɔ gbɔgbɔ ɖe mɔa dzie ma. Enu ma ta edze be mi na ne wotɔ te nu ma. Aha. Fifia leke mi la wɔe ɖo ne nye Kristotɔ enu ma dzɔdzɔ leke la te wɔ ɖo. Wohe nya ɖe lea. Même ne womehe o hã edza vo tsã. Ta ne wohea woawo ŋutɔ elã atsi mɔ dzi ɖewo yi zã ma ame ɖe ava tsɔe aɖue. Ah ekawoe. Bon, osɔfo ame ɖe bena ɖe. Aha. Ne amea ku le yovo de. Etɔ alo nɔ ku le yovo de. Aha. Ke ewɔ testament da ɖi bena ne yi kua, ne wotɔ yi dzo la, wone tsɔ yi ƒe dzomafia kɔ ɖo ɖe aƒe alo wone ɖe woaƒla ta, wone tsɔ yi me ɖa kple yi me fetu kɔ ɖo ɖe aƒe. Ne enye vi fofo ye exɔ Yesu ɖe leke ya gérer ka ɖo alo le Togo le fi amea ku le tɔvegã vɔ womete kɔe tso tɔvegã vɔ amea nye akpadaƒuitɔ alo yevie ƒe tɔ ye wotsɔ. Eke yevi ƒe tɔ koe le yɔyɔ. Enye agutɔmegbitɔ. Ye wotsɔ me ɖa kple me fetu kɔ va agutɔmegbi ɖe. Fifia wole tsi na amea, alo, etsi wole na alo wotrɔ wɔ kɔnu ɖe kple tsi kple eɖa kple fetua. Ye wobe ƒometɔwo ne va ne woawɔ kɔnu ɖe le tsia gbɔ. Leke agere ɖo? Bon, enu ame vee le. Babia nya tsã woame vee lo. Ɖeka womewɔ tsi kɔnu o. Ya ta megblɔ be nu ame vee. Na ame ɖe ku ye wotɔe dzo wofiɛ wokɔ me afi va. Enye xɔsetɔ, menye xɔsetɔ, axɔe ava yi ɖi. Mise gɔmea? Ne xɔea, ne wowɔe va yi ɖi koa, evɔ ame meɖa kpakple fetu wokɔ tso yovode kpakple tɔwoa, ele me be xɔsetɔwoa mi melɔ̃na be ne woɖe me nuwo o. Vɔ ne amea menye xɔsetɔ ɖe kɔ va ewu ame nye xɔsetɔ ate xɔe aɖi sans cérémonie. Fifia ne xɔe ye be woawɔ cérémonie mawoa, woya gblɔ be ya yi mele mo. Woawoa woate wɔe. Ne wowɔe vɔa, fi yi wobe miaɖi ɖoa, miava ɖi ɖo kɔa, evɔ. Mise gɔmea? Nenemae ganɔ cérémonie me o. Vɔ menye eɖa yi wokɔ va. Ya ye na amea ŋutɔ blibo mate wɔ naneke oa, menye ɖa ya wɔ nane o. Menye fetua ya wɔ nane o. Mise gɔmea? Menye amea me dzo ma fia ya wɔ nane o. Egɔme anyie nenye, anyi agatrɔ dzu, trɔ zu ta. Ema ya ƒometɔwoe axɔe aɖi. Menye nya ɖeke o. Kɔnuwo ya ko mi le gbegbe. Amen. Ɔ se be. Babia kpɔtia. Pasɔ. Babia kpɔtia le mía hameviwo gbɔ ke ma mía do ɖe mía pasɔ dzi. Ame ɖe tse le fi lo. Babia ɖe bena ɖe. Ebe ƒometɔ ɖe ku. Ye metem yi o. Ya ƒometɔ bubu gava ku. Ya eva yi zɔn. Ya ƒomemetsitsiawo be hafi nakpɔ gome le ekua me la. Eɖo la va yi wɔ kɔnu le ame tutu gbã be yɔdo dzi tutu hafi woaɖe mɔ nɔ ayi ame evelia tɔ. Babia ma. Awo. Evelia nye be wobe mla amea ku ye wobe ava mla woɖi amea vɔ wobe miava mla aba dzi keke ɖo emi gblɔ ya tsɔ va yi. Megblɔ tsɔ be ne mla aba dzia. Ebe. Egblẽ le ŋutiwò ɖe. Akpɔ pastor Israel. Vɔ enu yi nye nya nye bena nu ka ta ye wobe ne wobe ne wo kafe na woa ne wo kafe na wo vɔ nu ka ye dzɔ be na yi yɔdoa gbɔ egɔme na gaɖomea na ame ku ne va dua me hã menye ame sia ame yina yɔdoa ne woyi yɔdoa tɔa wowɔna appel a womewɔna appel be ewo va wɔ nu ewo va wɔ nu yiwo ɖe nu ka c'est-à-dire be gaɖome de conspiration hein conspiration sebla ye vɔ gaɖome míawo xɔsetɔwo tse ɖe míawo ŋutɔe dina nya na mía ɖokuiwo. Kristotɔ ɖewo le yewo trɔ dzime ɖe wobe ƒome me nu ɖeke megale o c'est faux. Eɖe ɖokui ɖa le ƒomea dzia wobe mi do go le wo domea menye be ɖe naƒo te agba na do go le wo dome o. Egɔme anyigba ne wowɔ anyigba me nya ɖe. Même ne be ma xɔ anyigba o hã fiƒodea ya exɔe. Mise gɔmea? Dada ɖo me lea bena exɔsetɔwo me radicalisme be ya yi do go le wo dome ta kpakple tɔ azui abu ne dzɔdzɔ azui nyenye ya ema. Mise gɔmea? Egɔme ɖe menye be ɖe enu baɖa ɖeɖe le miaƒe ƒome même ne miaƒe ƒometɔ amewulawo nye hã ɖe menye nu baɖa ɖeɖe le o. Le yewo gblẽ na nua nenema ke woƒe yayra hã le. Eya ta ne menɔ te ɖe woƒe lekɔ ɖe ma ne menɔ te ɖe ewo teƒe abe Nehemi ebe nye kpakple fofonyewo mi da vo eye wowɔe nenema vɔa ate xɔ ekonfese ya kpakple fofoa me nu vɔ ta la ate xɔ fofoa ƒe yayra egɔme na mi hérité na 75% enu yiwo katã dza xɔa 75% etso ƒome gbɔ ye aɖe asi be 25%. 25% ma su na wo ɖe gɔmesea eya ta enumɔwo be ya yi ma ya ƒo ya yi ma wɔ le o kpakple tɔwo fifia lo ame ya ɖe menye ame ɖe me dume ya nu ka ta me va la ya me o nu ka ta me la ya me o ye xɔ Yesu ko ɖe ve nɔa ya me na tu xɔ ɖe ɖe ya me ta ɖe miatɔ zèle premier zèle amer mawo ɖe mi ɖe asi zèle mawo menye zèle ɖeke o egɔme ewo ƒe nɔnɔme ta ya ame ɖewo hã matrɔ dzime le ƒomea me o egɔme na gaɖome ne mi ƒome miame ne mi edumea ebe yi ma ɖu nu kpakple amewo leke wo xɔsetɔ anɔ vɔvɔ kaka be woɖa nu ƒometɔwo ɖa nu kɔa evɔ be yi ma ɖu o ne ɖua adze alo gbɔgbɔvɔ ne kema menye xɔsetɔe nye o woƒe kristotɔ nyenyea ekpayɔ tu es un chrétien kpayɔ ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔ egɔme ne nye kristotɔ vavã ɖe même no de nu wobe ɖe no de poison me hã mawɔ naneke o da ɖu nu kpakple Yesu Kristo efɔ tsi tso tsitre kple ame kukuwo dome ɖe ebe no na yi nu ya ɖu yo ɖu nu kpakple ame yiwo le agbagbe enuma ta ne wo ya ne meɖu nu kpakple wo ɖe leke woanya be woƒe Yesua sese o tala miatɔ mi trɔ dzime mina mi trɔ nanewo lea medza kplɔ le ni vɔvɔnatɔ ame ɖewo vɔvɔnatɔwo koe. Hã. Ame ye ame kuwo be na mlɔ maba dzia. Ɖewo le wokɔ wokɔ le dada ɖe teƒea megawɔ mele menyɔ. Alléluia. Amen. Eku me enya ya wola de gɔme la gba de gɔme nyuie ɖe parce que mía kristotɔwoa mi xɔ tutu ɖe ale gbegbe bena ne wole wɔ nɔnɔme wɔwa mi tona nɔ ah, ok mi gblɔ nɔ be mi le mo fifia ne wogblɔ nɔ be yemu le me wa wodzina la trɔ ate mi kpɔ be ŋusẽ ke le mía si ye wogblɔ be yemu le me o ma nya nyi magblɔ be nyi amea nyi fofonye vɔ wole Accra woatɔwo mu su woatɔ va dzesi mawu ta kristo mo wa kpata wole kasiakasia kpa nɔvia nyɔnuvi ɖe ku ye gbe bena womakɔ womakɔ bo ne kɔkɔ e kɔra va danyi ebe awo bo makɔkɔ e nɔvi vɔ parce que yewo mu womu di yewo le funu yewo mu si le funu après ça tsã kristotɔ yewo nyi gba wɔ nuɔ wosɔ nyɔnuvia sɔ di musu epe ɖeka alo 6 mois alo musu gaƒoƒo ɖe kpekpe o wobe a nenea nusuvia tsã wobe ne sɔ da ku fesu va nusuvia tsã etrɔ ku ke ame ke gbe bena yem le dza kɔkɔ enɔvi eye nɔ nɔvia me etsɔ me enuwo nu o etrɔ ku de ɖeka ta e miɔ ya ke mia miɔ mi va se nuwo wa fifia ƒomea keke le fo wova kɔkɔ nyɔnuvia me da kple fesu va wova kɔ ɖi kple excusez moi mia mama me kɔ nu fifia nusuvi wa ke ku gbe fifi me be eme ema di enɔvi le edzua me wa eme da ku fesu le hɛ enya va kakakakaka ku do gbe be eme da ku fesua tsã la va fifia wo bena ame ke la di eme da ku fesua etsã nyi nyata ne woafiɔ mi nua woafia mi nu ale gbegbe be xɔse ɖe ne nɔ mía si bena ame sia ame yi ke mía ame sia ame yi ke woxɔ yesu la woame nɔnɔme mɔ ɖeke mate ma awɔ naneke mi o sɔ vɔvɔ le ɖo kristotɔwo. Enu ke nye nya nye be ne wolea mi sɔna sagesse o mi se gɔmea yesu be ɖe mi dza ye abe dawo ke mi nɔ dzadzɛ abe leke ɖe ma ahɔnɛwo ne wo dza te dza ye abe dawoa ke woanɔ dzadzɛ kɔ ne wo le dzadzɛ wa ke woadza ye abe da mi se gɔmea gaɖo me lea leke miaƒo nu ƒo ku ƒometɔwo aɖe nu gɔme na woa ye nye na nya vɔ nya be danyitɔ ya wo be ame ya yina ahoe koe aha danyitɔwa wola va sɔe koe donc ne wo be yewoa sɔea ɖeko miagblɔe na wo be amɔ ye mlo ne miɔtɔ mi be ga le mia sia mi va sɔea mi va sɔe sɔ yi ne mi gblɔ nya nenea ekana ɖe me wu be miagblɔ na wo be ya yi sute ya ɖi efia wo da ɖika ne wo da ɖika ke wa ne mi kpa ava louer pasteur Israël pendant 2 mois atu fe nɛ anɔ tu fe nɛ banɔ egɔ be gbedodoɖa be nyae mi se gɔmea ne kpe ŋkume kple abosɔn wa edze be nadzra ɖo menye be ye di ame vɔ kɔa ava da lɔ anɔ ƒo alua o woaƒoe na wa hã donc c'est un combat mi se gɔmea donc mianɔ sage mia le ye miawɔ mianya aɖaŋu yi miaɖe akɔ zɔmɔ ame kpɔtɛa wa. Ok, ce n'est pas une question. Je voudrais juste attirer notre attention sur un fait. Chez nous au Togo et généralement en Afrique, il est difficile de dissocier le cultuel du culturel. Il est Esesẽna bena woaɖe mama tsɔtsi ƒe nyawo kpakple dekɔnuwo dome. Parce que toutes nos pratiques presque sont attachées à une croyance. Elabena míaƒe kɔnu alo míaƒe nuwɔnawo katã la xɔse ɖe ye dena megbe nɛ. Se relatent avec une divinité quelconque. Mawu aɖe dena megbe nɛ. Ce qui fait que dans tous ces événements-là, en cas de décès, des obsèques, tout ça là, ou des fêtes traditionnelles, tout ce que l'on fait est attaché à une croyance, à une divinité. C'est au point que, quoique nous disons que nous sommes chrétiens, nous sommes parfois entachés sans nous rendre compte. Chez moi, par exemple, chaque fois qu'il y a une rencontre ou bien un sujet sur lequel on doit débattre, on a l'habitude de verser des libations. Amen. Et ça veut dire que on appelle une divinité au sein de votre présence. Parfois, c'est les esprits des cadavres qu'on évoque. Amen. C'est peut-être l'assemblée, la famille qui s'est rassemblée. Parmi vous, il y en a qui sont croyants en Christ, il y en a qui ne le sont pas. Et c'est difficile en pareille circonstance, surtout lorsque la chose a lieu dans le village, de s'imposer pour dire ceci on ne doit pas faire, ceci on doit le faire. Moi, par expérience, lorsqu'il y a des rencontres qui m'impliquent, je leur dis s'il y a ceci, s'il y a cela, je ne participe pas. Si à tout prix ils veulent le faire, je me retire. Amen. Si parfois je ne me suis pas rendu, hein? Si la réunion implique ma présence et qui doivent nécessairement faire la cérémonie ou la libation, moi, je quitte définitivement la rencontre. Amen. Parfois même, vous vous asseyez et avant même que vous ne vous rendiez compte, on a déjà commencé à faire la chose. En pareille circonstance, moi je prie et je me dissocie de cette action. Donc, nous devons être extrêmement éveillés pour savoir dans quoi je dois être, dans quoi je ne dois pas y être. Et surtout, prier pour se préserver contre toutes ces implications. Parce que lorsque tu es au lieu où on fait des libations, on invoque l'esprit de mort ou des divinités, vous êtes unis en esprit avec ceux qui sont là. Et vous ouvrez sur vous une porte à l'ennemi. Donc, soyons extrêmement vigilants et prions plus encore quand nous nous trouvons dans de telles circonstances. Et je crois que nous marcherons toujours dans la victoire. Alléluia. Amen. Míaƒo asikpe ɖeka na Mawu ɖe míatɔ amagbeta. Acclamons le Seigneur pour la vie de l'apôtre. Amen.